Malawi Today. Kulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani zimene zangotipeza kumene kapena kuti ma breaking news ndi amene tabwera nawo pano amene tikufuna tikupasireni satane wa nkhani zonse zimene zakhalira. Pali nkhani ziwiri zimene tabwera nazo. Yoyamba ndi nkhani ya ngozi imene convoy ya president yachita. Komanso nkhani yachiwiri ndi yakupezeka kwa mwendo wa munthu wamkazi umene aupeza masanawa. Nde tiyambe ndi nkhani yokhuzana ndi ngozi ya galimoto imene convoy ya president yachita. Nkhani yonse ili motere. Pa tsamba Zodiac limene lakamba kunena kuti akutsimikiza kuti ngozi imene iyi yachitika. Nkhani yonse inali monena kuti pamene convoy ya president imachoka ku Chikoko Bay imene ndi state lodge imene kunagona state president President Lazarus Chakwera mene amapita ku misonkhano yake yongoyima pa Msumbi Market ku Monkey Bay. Kumeneku anagunda wa polisi amene kutengera kwa anthu amene anaona izi zikuchitika amene wandi Sledge Asima akuti ngozi iyi inachitika pamene wa polisiyo amayesera kuthamangisa mbuzi zimene zimayandikira ku magalimoto a president. Ndipo wa polisi ameneyu anali kalikiliki kuti athamangise mbuzi. Ndipo chimene chinachitika nchonena kuti pamene convoy ija imayandikira galimoto la mtundu wa Land Cruiser linaomba wa polisiyo. Ndipo izi zinachitika pamene Land Cruiser nayonso imaopa kugunda magalimoto ena amene anali pa mdipiti wa president. Ndipo mwatsoka anakagunda wa polisi ameneyo. Mosakhalisa mkulu amene anatengeredwa ku chipatala. Ndipo Zodiac inayesesa kuti itsatire satane wa nkhani yonse kuti kodi mkulu ameneyo akupeza bwanji. Koma atayimbira ku chipatala cha Mangochi chachikulu komanso cha Monkey Bay anamva zonena kuti mkulu ameneyo sanafike kumalo ngati amenewa. Sanafike ku chimodzi mwa zipatala zimenezi. Sizikudziwika kuti mkulu ameneyo wapitisidwa kuti, koma pochoka pamalopa anachoka kuti akupita ku chipatala chifukwa ananyamulidwa pa ambulance. Ndi nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Pakadali pano sikudziwika kumene kuli mkulu ameneyo. Ndipo tikhale tikusakasaka kuti chimene chachitika ndi chiyani komanso kuti mkulu amene ali kuti. Ndipo zambiri tikupasirani. Koma tatene tione kuti anthu akukambanji pa nkhani imeneyi kuti ma-comments awo ndi otani pa nkhani imeneyi. Tingoonako ndemanga ziwiri zokha ziwiri zitatu kuti tipitese ku nkhani na yachiwiri mwachangu. Awa kunena kuti Inhuman akuti akufuna akamachoka next week atapha anthu. Iwo akutero Congress ikuyenda mu nyengo zachabe akubisiranji nanga funso lalikulu ndi limenelo kunena kuti nkhani akuyibisiranji popeza imene yachitikayo ndi ngozi sikuti zachitika mwadala ndithu. Nde zina zimene akukamba anthu ndi zimenezo. Ena kuti sad development ndi zambiri zimene zikukambidwa koma monga takamba kuti lili nkhani ziwiri nkhani yayikulu kwambiri imene inamanga nthenje ndi imeneyo. Komanso palinso nkhani ina imene tikufuna tikupasireni makamaka kuzimene zachitika mtsiku la lero. Nde takhala pompo pamene tikubweranso ndi nkhani ina. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti patsamba la Times naponso tapeza nkhani yochitisa chidwi kwambiri komanso yozizirisa nkhongono imene ikunena kuti pamalo ochitira malonda achatoloma mboma la Kasungu papezeka mwendo wa munthu omwe sakudziwa kuti ndi wandani. Mmodzi mwa anthu yemwe sanafune kutchulidwa dzina wauza Times 360 kuti mwendo uwu wapezeka lero pachire ndipo ukuoneka kuti ndi wa munthu wamayi. Ofalisa nkhani za polisi mboma la Joseph Kachiko wapempha nthawi kuti afufuze kaye za nkhani. Ndipo nkhani iyi akuti atipasira zambiri akakhala kuti ayifufuza kuti zayenda bwanji. Ndipo zimenezo ndi mmene zakhalira ndithu. Akuti kumeneku kwapezeka mwendo wa munthu pa msinga umene wachatoloma. Mwendo umodzi ndithu ndipo sikudziwika kuti ndi wandani. Komanso sizikudziwika kuti thupi linalo lili kuti. Komanso kuti wachokera kuti mwendo umenewu kuti kapena anthu angoutayapo kuti ngozi imene yachitika kwina kwake
kapena zikuyenda bwanji. Ndeza mbiri tikhale tikumva koma pakadali pano nkhani imene ilipo ndi imeneyo. Nde zimenezi ni zina mwa nkhani zimene ife timafuna kuti mudziwe mmene zikukhalira ku dziko kuno. Ndithu zina ukamva kambanga mwala. Kufikira nthawi ina tingoti subscribe to the channel, comment, like, osayiwanso kupanga share kuti zambiri zimene tikhale tikupasirani malo ano zamakuponyeni. Koma padakali pano tingoti mwakoma nonse zikomo.